Lisa Mariano, Lizelyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Vermudo, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao, Aline and Minnie Laquindanum, Constantine and Bless Ampimwar, JR and Kate Dabu, Jel and Miko Laquindanum, Jello and Venice Laquindanum, Yoli Tayag, Waylee Midel Jenna Winston, Ashley Macy L. Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Hansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Chi and Jay Carreon, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Manlutak Medina and Polintan family, Cecil Manlutak, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Zion and Marco Manabat, Mr. and Mrs. Archie Padua, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Fernando and Rebecca Clemente, Virgilio David. Para kang birthday da ri Edwin Manlutak and Erwin Manlutak, Hansel Reinhardt Wanta, wedding anniversary da ri Francisco and Maria Lourdes Sanchez. Kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Adelrina and Eduardo Calma Jr., Adelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jace Von and Mylen Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Digia Como, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Jovencia Romero, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonas Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Familia ng Macario at Encarnacion Pangilinan, Drake Tyler Domingo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Nicolas Dizon. Para king kapaldanan, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguel David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Neddy Macalino, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Josie Hinco, Gemabel Dizon, John Romel Manlutak, Ferdy Justin Baste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Lucia Flores, Marietta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Roger Lo, Girly Ruth Serrano, Talisa Serrano, and Honorata Sazon. Para king kaladua da di Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungul Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Rodolfo, Ramier Bautista, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina, Vicencia Ramos, Patricia Davis, Judith Uy, Isidro, Maria, Erico Mariano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Senior, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara. Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, All Star Sunrise, Jomi Layug, Jesus Tayag, Pablo Giao, Edilberto Gosioco, Jesus Soriano, John F. Rodriguez, Raul Mañalac, Jose, Salvador, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Peter, Marianito, Willie, Eleuterio, Martina, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Bernardita Roque, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Jesus Malig, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Frank Ripsam, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Aurea, Corazon, Lucila, Nestor, Ernesto, Maximo, Petronila, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio Domingo, Jose, Aurora Nuki, Avelino, Rosario Diwa, Emerenciana, Reynaldo, Salvador Torres, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Bidang, Simona, Corazon, Osang, Elbert Manalastas, Braulio Senior, Paulina Ocampo, Narcisa Tuballa Suabelio, Mariano, Melania, Niño, Adan, Arnold, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Kapabaluan pu, atin tamu pung second collection ngeni para king national migrants, deti pung melikum, midala la king Episcopal 30% at Archdiocese 70%. So pu tayu pa pung bagya ing second collection. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kadua nang Domingo ning Kuaresma at king Ebanghelyo tamu ngeni, king bunduk, menaliwa ya aske ing Ginung Jesus. Dirinan na katang bunduk ning Apung Ginu, bang kanita lumwalas ta kaisipan at pusu. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipangapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, inutus mung pakiramdaman mi ya ing Anak mung pakamalan. Pamatampan mu kaming mibayu pilubluban king amanu mu, ban kaybat ming melinis a pusu, pangaintuliran mi naman mipamatulan king pamanangal king lupa mung maslag king ligaya. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Dios tiki ne king lual i Abram at ngana kaya, Talangan me ing banua at bilangan mo ring batuin nung agyu mong bilangan. Makanyan la karakal nganang tinuglung ding maging palipi mu. I Abram, binili na king Ginu ing keyang tiwala, at ing Ginu kilala nang kabanalan nang Abram iti. Aku ing Ginu, nganang sinabi kaya. Ing misaka keka keti ibat karing Ur da ring Kaldeos, ban iting gabun ipabandi ku keka. O Ginu, a kakung Ginu, nganang kinutang Abram, nanu ing maging katibayan ning pamanibandi ku kaniti? Mekibat ya ing Ginu kang Abram, Ikwa mu kung metung a biserung baka, atlung banuang tua, metung a kambing a babai, atlu mu namang banuang tua, metung a tupang lalaki, atlung banuang tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun. Deti, dela na la ngan Abram kaya, at sigsag na lang tiduang kapirasu, at binili ne ing kasagsag king kangatba ning kabangal na. Dapot ding ayup, e na la sigsag. Dinalan la ring buitre ban sagmit karing animal a pete nang Abram, dapot inabuang na la. Inyang malapit neng lumbug ing aldo, i Abram mipatudtud yang malalam at selakban ne ing makapangilabut a dalumdum. Inyang ikua na nang limbug ning aldo at meralumdum na, linto ya ing metung a babasuk a kalang at ing metung a milalablab a sulugi. Linabas la pilatan da makatalatag a sigsag a animal. King pamikatagu na ita, karin ne tinatag ning Ginu ing metung a kasunduan kambe nang Abram. Anti ya keni ing kasunduan: Karing palipi mu, babie ku iting labuad, manibat king wadi ning Ehipto, angga king ilug maragul, ing ilug ning Eufrates. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing kaligtasan ku. Makiabe tamu pu king pamagkanta. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing Ginu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing Ginu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku, kenu ku mo tumakut? Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing Ginu at kaligtasan ku. O Ginu, pakiramdaman mu ing yayaus ku keka. Pakalulu ka at makibat ka. Dikil keka ing pusu ku nganang migsalita. Pagdulapan me ing lupa na. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing Ginu at kaligtasan ku. Ing lupa mu, O Ginu, ya ing pagdulapan kung akit. E me sana papampan kanaku, king mua mu e mu sana tatabi king arapan mu ining kekang talasuyu. Ika ing kanakung kaligtasan. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing Ginu at kaligtasan ku. Ini ya ing paniwalan kung matibe. Tangalan ku ing kayapan ning Ginu king labuad da ring mabie. Ibili mu king Ginu ing tiwala mu, tatagan mu ing sarili mu, siknangan mu ing lub mu, wa, ibili mu ku king Ginu ing tiwala mu. Itamu ngan pu. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing Ginu at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku, ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing Ginu at kaligtasan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Filipos. Para kekatamu ngan, ing tune tang balen atyu banua, at king banua, karin ya manibatan ing penanayan tamung Tagapagligtas, Jesucristong Ginu tamu. Ya alilan na la ring katawan tamung maina at talakalaso, at gawan na lang kalupa na ning katawan nang maslag king ligaya. Daptan na iti king kapamilatan na mu rin ning tang upaya at nung na ipailalam ing sablang bage king keyang pamanyakup. Inya sa, kapatad ku at kakaluguran, a sabik ku nang buring akit, ikayung kakung pakamalan, tula ku at pagmaragul. Makanyan kayu sanang manatiling matatag king pamibie-bie yung makayagum king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tiki ne i Pedro, i Juan at i Santiago, minukyat la king bunduk ban manalangin. Kabang manalangin ya i Jesus, minaliwa ya aske ing lupa na, at meging makasilo antimong kildap ing imala na. Kabud-abud, linto la karin ding adua katau, makipagsalita la kaya. Deti ila pin di Moises at Elias, a maslag king ligayang sisikat karela. Deti ing pisasabian da ilang atlu tungkul king paglako a malapit na a dikilan karing Jerusalem. Ngeni i Pedro ampon ding kayabe na mitutundu la nge mu nanu. Dapot lebanan da ing tundu at atangalan da ing kaligayan nang Jesus ampon ding adua kataung kayabe na. Inyan deting adua ume ra neng lakwan i Jesus, i Pedro nganang migsalita kaya, "Maestro, masanting ing keni tana mu. Gawa kaming atlung torda, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." King kamatutuanan, e na talus ing kayang sasabian. Kabang sasabian nang Pedro iti, linto ya ing biga a tinakap karela. At inyang mibusa la king biga ring alagad, tiblan na la ning takut. Ating metung a siwala, merandam ya ibat king biga, ngana, "Iti ya ing kanakung Anak, a kanakung pinili, makiramdam kayu kaya." Kabud tinuknang yang migsalita ing siwala, ikit de ring alagad i Jesus, ya namung dili. Ding alagad e la migsalita tungkul kaniti, at ala lang belitanan ninuman kanitang panaun a ita ketang ikit da. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu. Nya pu milabas a Domingo, ing mumunang Domingo ning Kuaresma, ing Ebanghelyo agkatan na katamu, kalupa ning gewa nang Jesus, ing munta tamu king disyertu. King disyertu, alang apangan, alang ainum, malangi at mapali ing kapaligiran. Potang daralan kang disyertu king bie mu, potang mangaina ka, potang milalako ka kapanayan, potang mebating na ing kekang kayatinan, potang daralan kang kapagsubukan, potang daratangan na ka ning lungkut, kaninu ka magsantung? Kaninu ka manalig? Kalupa nang Jesus, kumapit tang matalik king Apung Ginu. Ku iti ing buri nang payabut kekatamu ning mumunang Domingo ning Kuaresma. Ngening kaduang Domingo, ing larawan a babie na kekatamu ning Ebanghelyo, ya pin ing bunduk. Nung king milabas a Domingo, agkatan na katang munta king disyertu, ngeni naman agkatan na katang mukyat king bunduk. King bunduk, kalupa nang Jesus, kalamang-lamang manaliwa tamu aske. King Angeles, detang familiar kekayu king banda karin, ating metung a subdivision king Balibago, ing lagyu na Mountain View. Ne pu. Kasanting na pu lagyu ne, Mountain View. O ita ing babie na kekatamu ning bunduk, Mountain View. Aliwa ya pin naman ing akakit mu potang atyu ka keng bunduk. Nung king kapatagan, limitadu ka paglalawe, king bunduk, lalwalas, lalapad ing panimanman mu, kasi akakit mu ing sabla. Potang atyu ka keng patag, ing akakit mu mu ing pekamalapit. Potang atyu ka keng bunduk, akakit mu ing kabilugan. At nakasaguling manusga karing aliwang tau, uling ing akakit tamu mu, ya pin itang atyu king arap tamu. Dapot nung damdaman tamu ing buung kuwentu at ing daralanan da, mekad manaliwa tamu lawe karela. Potang atyu ka keng patag, ing akakit mu putut-putut. Potang atyu ka king bunduk, akakit mu ing pamituglung-tuglung da ring sablang bage. Nya pin maralas, abibitasa tamu ing kabaldugan ning metung a pamipalyari, potang balikdan mu namu, ne pu, through hindsight. Nya pala matamle ya itsura, mete ya ing kapatad na. Ngeni aintindian ku na. Uling buu ne ing kwentu. Potang atyu ka king patag, ing akakit mu mu ing ngeni. Potang atyu ka king bunduk, akakit mu pati ing bukas. Nung lawen ye pu ing dating PASUDECO king San Fernando, ing lawe kanita, basura. Ing lawe ning kumpanya, metung yang first class township. Potang atyu ka king bunduk, ing akakit mu mu ing kasakitan. Potang atyu ka king bunduk, akakit mu ing kapupuntalan. King patag, kasakitan, king bunduk, kapupuntalan. Para king metung a estudyante at nakasakit ipalino ot kailangan yang mag-aral. Uling maralas, e na akakit ing parasan na niti. Nya potang sasaingsing na ka king kekang gagawan, mekad makalawe ka king dalan. Mukyat ka king bunduk, dumayu ka pa mu, at mekad lumino ing kapupuntalan ning kekang daraptan. King mebasang ebanghelyu, dimdam tamu nung makananu nung inagkat at tiki nang Jesus ding mapilan karing kayang apostoles. King metung a matas a bunduk, ne pu, karin ya menalangin ing Ginu, at king arapan da menaliwa ya aske ing Ginung Jesus. Nanu pu kaya ing milyari? Ing pamanaliwa na aske ning Ginu, mipalyari bayu ya lungub king Jerusalem. Bayu na arapan ing kayang pamailasa at kamatayan. Mekiabe ya karing makasalanan, karing talapanyingil buis, karing lelele na ning lipunan. At pauli na niti, dakal lang sasalansang kaya. Maski pa ninuman namang normal a tau, mitakutan ya king makanyan a pangapalyari. Palage ku, i Jesus migduda ya nung atin pin kabaldugan ing gagampanan nang misyon. Mekad metuksu ya namang murung at kumurul. Dapot nyang damdaman ne ing Ibpa na, iti ya ing Anak kung binang pakamalan. O ita mu pu ing panenayan ning Ginu. Metung a tanda ning kasiguraduan king ustu ing tutuntunan nang dalan. Ing delanan na king bunduk, yang minye katatagan a lub kaya. King bunduk, meging malino ngan ing sabla. Atin ku pung kaluguran, Paul ing lagyu na. Misan akutan ku kaya nung nanu yang tune lagyu. Ing sabi na, Anthony kanu ing lagyu na. Karayu na yata keng Anthony ing palayu mu, ngaku, Paul. Sabi na, inaus deng Paul, uling mika-polio ya. Nya Paul ing aus da kaya. Kanita na akuentu ing inyang anak ya, magkulung ya king bale, uling kalyan-kalyan de reng kalupa nang anak. Potang akakit nong pupulai reng aliwa, maririya ya. Migbayu kanu ini, migbayu mu ing kegana-gana, inyang dela neng ima na king orphanage, at menakit yang kalupa nang anak a mas malala kapansanan. Dapot, masaya lang miyabe-yabe. Ing pamamunta nang Paul king orphanage, metung yang mountaintop experience. King babo bunduk, ikit na ing kegana-gana. Atin ya pung kanta i Bette Midler, ing pamagat na From a Distance, sana. Balamu o ini pu ing mensahe ning kanta. King malapit, mipate-pate tamu, mipangitil ta bie. Pero nung lawen mu king marayu, mikakapatad tamu e. E ta naman dapat migigera. Pane tang mibubungil, puru mangaplas a amanu ing lulwal karing asbuk tamu. Pero nung lawen mu keng marayu, pare-parehu tamu mu paninapan, kapanayan, pamikalugud, kapayapan. Makapagtaka laganap ing danup, ot karakal da ring mangailangan. From a distance ngana, sapat naman ing sabla para karing kekatang pamangailangan. From a distance, there is harmony, and it echoes through the land. And it is the hope of hopes, it is the love of loves, it is the heart of every man. Ustu la pin pu ing paganaka da ring driver, ne pu. Maralas pu kasi mayayakit king gulut da ring karelang saken, distansya, kaibigan, ngara. Potang atyu ka kelalam, ing akakit mu mababo. Potang atyu ka king babo, ing akakit mu malalam. Inyang atyu ku pu king elementary, patse mamasa ku, pakatutuk ko ring mata ku king libru. At pane na kung pitikan balugbug kanitang tatang ku, mula ka mata king gagawan mung yan, ngana. Pota pung pakatutuk tamu, mula ta mata, committed ta paglalawe. Ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyu ngeni, tuklu ka king bunduk, e mu pakatutuk. Dumayu kang bagya, ban akit mu ing sabla-sabla. Keraklan pu siguru kekatamu, minta na Baguio. At ating lugal karin, akit me ing mabilug a syudad ning Baguio. King Tagaytay, makanyan mu naman, ating puestu, akit me ing degula ning Batangas. Ing Kuaresma, metung yang pamikatagun para ikutang karing kekatang sarili. Nanu king pusu ku ing maskup at makitid? Nanu king pusu ku ing putut-putut, ing kailangan kung ilwalas at pituglung-tuglung? Nanung bage-bage king bie ku ing kailangan kung dumistansya, ba kung akit ing tune rang ulaga at importansya? King bunduk, manaliwa ka paglalawe, manaliwa ka akakit. At uling manaliwa ka paglalawe at akakit, manaliwa ka pangatau. Inya sa tagkatan na katamung Jesus ngeni king bunduk. Ding babie nang bunduk ning Dios, ukyatan tala, e tala lilisyan. Uling deti, ilang makapagbayu aske kekatamu. Talakad tamu pu ngeni at miyagnanagnan tayang yagkas ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam ning upaya nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung panimunan na katamung Jesus king matas a bunduk, a nung nu na kata buring manalangin kayabe na, at ngatang sumabi, Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne ing keyang iglesia, ing metung a masalang tagimpan ning pamisanmetung da ring sablang balayan at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing pamuntuk ding bansa, ing metung a masalang tagimpan ning pamipabal katuliran at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing mipagkalaman gelingan at pibandian, ing masalang tagimpan ning pamirake king karelang kayatinan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Para king banal a Papa Francisco, ban ing Dios ning sikanan, Ipagkalub na sana keya ing malagwang kapaldanan, ibat king kapanandaman at keyang daralanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie na karing kayanakan ing metung a masalang tagimpan ning pamanyuyu, pamagtagulaling mibayu kaniting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing daralan kasakitan ing masalang tagimpan ning pamikayagum king karelang sakit, kapigaganakan karing Ginu a mamusan king keyang krus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing kekatang komunidad Kristiana ing tagimpan ning pamikasanmetung, pamangalang at pamananggap king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi. E mamako siping mi at mamantabe kekami king lungkut at ligaya kekaba ning dalan ning papunta keka at king Ibpa, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, deting ain a yayampang mi, linisan da kami sana king sablang dungis ning kasalanan, at pabanalan da kami king kaladua at katawan. Ikaming talasuyu mung magsadya king pamagmasusi mi karing misteryo ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pablasang kaybat nang pepamale makapauna ing sarili nang kamatayan karing alagad na, pepakilala na karela ing kaligayan na king banal mung bunduk. Ban antimo ing patutuan ning batas at ding propeta, itatag na king kapamilatan ning pamailasan na ing pamagkamit ding sabla king ligaya ning pangasubli nang mebie. Uli nita, kagum ding e mabilang-bilang a anghel, mikakametung kami ngan paligaya keka, at king metung mung siwala ngami ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun, kareting ain mi. Ban pabanalan na la, at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang binging mipagtaksilan ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulus na at ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngang sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding kaparian, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Abe-abe tang manalangin ngeni king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nio ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ginu, kaniting pamananggap mi karing maligaya mung misteryo, pigkapilitan ming minampang ganap a kapasalamatan keka. Atyu kami pa keti king karinan ning lua, birian mu na kaming mirampulayanan king tulang bunga ning kaligayan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.